Canal 502. sí, y el saludo es una vez más para Radio Pichangonó, que está transmitiendo en vivo, en línea en este momento. Saludos para todos los paisanos que nos ven a través de las redes sociales. También para- una persona muy especial. Canal 502 de YouTube. De YouTube. Síguenos y suscríbete en nuestro canal de YouTube. Canal 502. El canal Chapín. Canal Chapín.